amigas, hasta en pataleticas. Hacíamos comida, armábamos casitas y quedábamos sucias al jugar a la escondida. Y existen fotos de cuando éramos niñitas y pasábamos con mocos. Los piojos nos faltaban y los niños molestaban. El cariño era constante, nada atormentaba. Sabes de mis facetas, mis miedos, mis torpezas, y siempre me acompaña si es que tengo algún problema. Salimos siempre juntas si se arma alguna fiesta, para todos lados cual si fueras mi gemela. Oh sí, ajá, ¿quién lo diría? Que Dios me regalaría la mejor de la familia, con la mejor de las primas, la niña consentida, la que amo con mi vida y a quien todo le daría.